Azul fell-awen, azul d aḥmayan, a Leqbayel. Azul, bɣiɣ kan ad awen-d-fkeɣ yiwet lxuṭṭa. Sɛan akk lxuṭṭa, ula nekk sɛiɣ yiwet lxuṭṭa. Bac ad tgerrzem ay Iqbayliyen, sɛiɣ yiwet lxuṭṭa. Aql-i daxel leḥcic yesɛa mètre 70, ata. Yesɛa mètre 76, iɣumm-iyi. Donc, xaṭer tura ad twali. Waya akk d ayen yelhan. Atan Chopalino. Atan Chopalino meɛzuz. Anda ruḥeɣ yedda yid-i. Ay aqjun-i kečč d aḥbib-iw. Ṭerbeq, ṭerbeq. Ẓriɣ ur yettaǧǧaḍ ara. Lmeɛna ur k-d-fkiɣ ara teččeḍ. Ẓriɣ ay teččeḍ. Yalla mimi. Ruḥ. Lḥu. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-iṭṭafaren, i wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ, parce que Tebboune yesɛa yiwet lxuṭṭa, yerna yettgalla, win ara yettlin aqemmuc-is neɣ ajaɣuɣ-is, ad t-ineɣ neɣ ad s-ixdem, ad s-ixdem, ad s-ixdem. Un président de la République i iheddren lehdur-agi, li iḥlef mmu, ndirlu, ndirlu, ndirlu. Bon, aql-i ttḥellileɣ ɣef fummi, yerna ccah yehwa-yi. Dir ma fik. Ayen mi tzemreḍ ad txedmeḍ, xdem-it. Alors, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Bon, drapeau Imaziɣen, kksen-awen-t, ass-agi tugadem ad t-id-tessufɣem ay tmurt taqbaylit. Fkiɣ-awen lḥeqq. Ad d-tiniḍ nekk le MAK, ad k-awin ar lḥebs, fkiɣ-ak lḥeqq, ur d-qqar ara nekk le MAK. Drapeau le MAK interdit, ad k-awin ar lḥebs, fkiɣ-ak lḥeqq. Ha, d ṣṣeḥ. Fkiɣ-ak lḥeqq. Keččini d aqbayli, di tmurt tettwaḥeqreḍ, ulac d acu tesɛiḍ ad tdifundiḍ iman-ik. Maɛlic. Pour eux, ma terfeḍ-d le MAK, tu es un terroriste neɣ un séparatiste. Ma tenniḍ-d nekk d amaziɣ, c'est-à-dire tkerheḍ l'islam, tkerheḍ iɛerbuben, mačči d afriqi keččini. Iyya ad wen-iniɣ yiwet lḥaǧa. Bon, ur d-qqar nekk le MAK. Ur rfed drapeau Imaziɣen. Ur d-qqar vive Ferḥat. Ur d-qqar nekk d aqbayli. Ini-d yiwet lḥaǧa. Yiwet lḥaǧa ini-tt-id. U yerna d tinna ara d-yinin vive le MAK, d tinna ara d-yinin vive Imaziɣen, d tinna ara d-yinin vive l'Afrique du Nord. Neɣ Tamazɣa akken tella, neɣ Tifriqt Ugafa. Tafriqt Ugafa. D yiwet lḥaǧa kan ay atmaten, lukan ad tt-txedmem, ad telhu. Teẓram akk arraw-nwen ttwaḥeqren. Ttawin-ten ar lḥebs, pour rien. Teẓram akk yessetma-twen kksen-asent ɛeryan iǧadarmiyen bac ad t-tfuyin soi-disant, u ad tt-ǧǧen ɛeryan, teslam akk annect-agi. Il y a des témoignages. Teẓram akk tilawin-nneɣ, tilawin akk, ama d yemma-k, ama d yemma, ama d weltma, ama d weltma-k, ils sont pas respectés ar ddewla-agi n Lezzayer, am tamesbaṭlit. Baba-k, il n'est pas respecté. Yettwaḥqer. Ma ak-d-rebzen s axxam, ad awin mmi-k, alors que mačči d axxam n mmi-k, d axxam n baba-s, bac akken ad d-idderbez uǧadarmi s axxam n baba-k, cukkteɣ d lɛib. Tura kan d axxam n mmi-s i d-rebzen ɣer ɣur-s, ad t-awin, maɛlic, ma tzedɣeḍ ɣer baba-k, ad d-rebzen ar yemma-k, ad k-sxelɛen, ad k-uqmen, wagi ur sɛin ara lḥeqq nutni. Kunwi ay at taddart tettwalim. Maɛlic. Iyyaw ad wen-iniɣ yiwet lḥaǧa. Xedmet manifestation, neɛya di lbaṭel, mačči neɛya di lbaṭel n Tebboune. Neɛya di lbaṭel nekni d Imaziɣen, nekni d Iqbayliyen, neɣ ilaq ad nerfed drapeau kabyle, xaṭi. Neɛya di lbaṭel, tḥeqrem yemma-tneɣ, tḥeqrem baba-tneɣ, tḥeqrem arraw-nneɣ. Annect-agi égal quoi? Est égal ar drapeau-nneɣ, est égal à l'identité-nneɣ, est égal, xaṭer ma tɛeggḍeḍ, teqqareḍ ḥeqren yemma, neɣ kkaten yemma iǧadarmiyen, neɣ kecmen-d s axxam-iw iǧadarmiyen, wagi, c'est-à-dire ad tdifundiḍ taqbaylit. Mebla ma ẓran nutni. Sɛan lxuṭṭa, wala nekkni ad nesɛu lxuṭṭa. Ma tettɛeggiḍeḍ, atan taǧaret-iw tettwaḥqer. Derbzen-d iǧadarmiyen wwin-tt. Tagi d lxeṭṭa nniḍen. C'est-à-dire tettdifundiḍ taqbaylit, axaṭer taqbaylit-agi ters beaucoup plus di tmeṭṭut-nneɣ, d tigejdit. Ma tettɛeggiḍeḍ, ur ttader ara times. Anef ad terɣem, ad ig Rebbi ur d-tuɣalem. Puisque tqeblem, terɣam déjà, tessusmem. Ur tezmirem ara même pas ad d-tneṭqem. Ruḥen-d, wwin arrac-nwen ar lḥebs, yerna tessusmem ur d-tenṭiqem ara. Ayɣer? Parce que tugadem, maca as-inin les séparatistes, neɣ as-inin le MAK i ten-id-iceggɛen. A xuya, ur qqar ara nekk le MAK. Ini-d nekkini tḥeqreḍ yemma. Ini-d nekk tḥeqreḍ i baba. Ini-d nekkini tḥeqreḍ gma. Tḥeqreḍ lǧar-iw. Ini-d tamuḥqranit a ddewla. Ffɣet-d ar ubrid. Ini-d barakat lḥeggara. Ur d-qqar ara Leqbayel, ur ttader ara Leqbayel. Barakat lḥeqqara, iǧadarmiyen, ipulisen, ar tlawin-nneɣ, ar yemmat-nneɣ, ula nekk sɛiɣ lxeṭṭa. D lxeṭṭa-agi-inu neɣ ala? U yerna, ur zmiren ara ad wen-semmin kunwi, aha, d aqbayli keččini. Ini-as nekk mačči d aqbayli. Ini-as d weltma, ḥeqren-tt iǧadarmiyen. Même le tribunal, ini-as nekkini, je suis pas, ini-as, je suis pas raciste, je défends rien du tout. Ini-as nekkini, des fois, weltma, yesɛa-yi-d baba bac ad tt-protégiɣ. Zewǧeɣ bac ad protégiɣ tameṭṭut-iw. Tameṭṭut-agi zewǧeɣ yid-s pour la protéger. Ulac wa ad tt-innalen, ulac wa ad d-iqerben ar ɣur-s, ad s-ixdem ayen i s-iɛeǧben. Akka ara s-tiniḍ, yemma-agi tesɛa-yi-d bac ad tt-protégiɣ. Nettat diɣ tesɛa-yi-d asmi meẓẓiyeɣ tprotégi-yi, ula d nekkini tura d nnuba-w ad tt-protégiɣ. Akk lecɣal-agi, baba-agi yesɛa-yi-d bac ad t-protégiɣ. Zik asmi meẓẓiyeɣ yettprotégi-yi, tura diɣ ibabaten yesɛan arraw-nsen, rran-t fell-asen lbaṭel. Ttruḥun ara s tina les makistes, akka, nekkini d mmi, je suis obligé de protéger mon fils. Nekkini d yelli, je suis obligé de défendre yelli. Wwin baba-k, ini-as nekkini, baba-agi yesɛa-yi-d, ilaq ad t-ḥadreɣ. Mačči ad ttwaliɣ tḥeqrem-t, wa ad susmeɣ. Ainsi de suite. Et ça marche. Akk annect-agi, il aboutit, le but-inu, il aboutit, lxuṭṭa-inu, tiftina n tewwin, wa ɛla kulli ḥal, lxuṭṭa-inu, c'est pour aboutir que on va défendre taqbaylit, mebla ma ẓran, mebla ma faqen. Ad ɣ-fken akk lḥeqq, ah, wa ilaq ad tḥeqreḍ yemma-s n Ḥmed Aberkan. Atan iɣaḍ-it lḥal. Ah, oui, yesɛa lḥeqq. Tu vois, lukan ad s-iniɣ nekk d aqbayli, sɛiɣ nnif, ur ilaq ara ad tḥeqreḍ yemma, ah oui, kečč d aqbayli, séparatiste, allez, awit-it ar lḥebs. Alors, ur ḥeqqer ara yemma, i yi-d-yesɛan, zik-nni tettprotégi, tura d nnuba ad tt-protégiɣ. Kunwi, ass-agi, am ibabaten, ur ttprotéjin ara yessi-tsen, ur ttprotéjin ara, ur ttreklamin ara la protection de leur fille. Am aytmaten, ur ttprotéjin ara yessetmaten-nsen. Cukkteɣ d tiyessetmatin i d-yettekkaren, ttdifundint, ttprotéjint aytmaten, wala aytmaten ixewwafen ifuḥan. Donc, sɛut une tactique ula d kunwi, lxuṭṭa. Lxuṭṭa-agi a wen-d-ifka Ḥmed Aberkan, tiftina n tewwin. Annect-agi akk, il va aboutir ar teqbaylit. Azekka, abba, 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 ya ǧadarmi, tḥeqreḍ yelli, tḥeqreḍ weltma. Ad k-inin d aqbayli, ah la la, mačči, ur d-iruḥ ara akken ad s-tini aqbayli, neɣ makiste, neɣ amaziɣ, neɣ ala, ay ǧadarmi, mačči d lxedma tagi. Les prérogatives-inek, mačči ad tkecmeḍ s ixxamen n yergazen, ad ten-tawiḍ, aqcic-agi iruḥ-d yensa ɣur-i, xas d aberrani yensa ɣur-i, il est sous ma protection, sous ma responsabilité, d mmi, mais mačči akka i xeddmen medden. Mačči akka ad tzedmeḍ, ad tesxelɛeḍ yemma-s, ad tesxelɛeḍ baba-s, ad tzedmeḍ ar yexxamen, ad tawiḍ ar leḥbus. Ini-as a gma, mačči akka i xeddmen medden. C'est pas question kabyle, neɣ makiste, neɣ nekk d aqbayli, neɣ nekk, ala, mais ça ne se fait pas. Tagi i ilaq Ad nexdem tura lxuṭṭa n Ḥmed Aberkan, tiftina n Tebboune, bien sûr. Ha-t-an ay atmaten, ma tebɣam ad telḥum d wigi, ma tebɣam ad tprotijim iman-nwen, yerna ur ken-ttawin ara lḥebs, ur zmiren ara. Ayɣer? Écoute, monsieur le juge. Ahan a sidi d nekkini, luk d yelli. Écoute, monsieur le juge, tagi d yelli. Oui, d yelli. Ata livret de famille. Yelli-agi, ilaq ad tt-protégiɣ. Oui, anwa tt-yeḥqer? Ḥeqren-tt iǧadarmiyen. Ruḥen kksen-as ɛeryan, ruḥen wwin-tt lḥebs, pour rien du tout. Ur ẓriɣ ara nekk ɣef wacu. Wwin-tt parce que politique, neɣ, mais mačči deg uxxam-iw ara tt-tawiḍ. Ṭṭef-itt deg ubrid, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini. Ayɣer akka ad tzedmeḍ s axxam-iw, ay terẓeḍ tiwwura, ad tt-tawiḍ? Ah, monsieur le juge, mačči akka xeddmen medden. Ulac tinna nnif, lḥerma, teqbaylit, ala! Ur heddret ara akk, ur ttadret ara akk awal-agi. Axaṭer llan leqwanen, llan leqwanen cukkteɣ, cct, llan leqwanen cukkteɣ, iyya, ya Nabi. Llan leqwanen anda, quand même, l'avocat yezmer ad k-iɛiwen. La constitution, ulac tinna n bis-nni n 87 neɣ ayen, séparatiste, évitez akk séparatiste-agi, ur d-qqaret ara nekkni les makistes. Ma tdifundiḍ yemma-k, tu es un makiste. Ma tdifundiḍ baba-k, tu es un makiste. Ma tdifundiḍ weltma-k, tu es un makiste. Ma, c'est-à-dire, kra n win tdifundin taqbaylit-is, d wigi wen-d-qqareɣ, ad tdifundim indirectement, u yerna ur ken-ttawin ara lḥebs. Parce que ur sɛin ara les preuves belli vous êtes kabyle. Mais ma xaṭer nekkni di la constitution n teqbaylit, tameṭṭut attan i leɛnaya n urgaz. Donc, akken tebɣu tili leɛnaya n urgaz-agi, ilaq ad d-nekker, am nekkni, leɛnaya n yemma-tneɣ, leɛnaya n baba-tneɣ, tameṭṭut diɣ mi ara tzewǧeḍ yid-s, attan seddaw leɛnaya-k. Ilaq ad s-tefkeḍ sser, s-tefkeḍ lqedder, s-tefkeḍ lqima. Mačči n'importe qui ad d-iruḥ ad tt-iḥqer, yerna ad tt-txezzreḍ, ad tt-tferriǧeḍ. Acḥal n yergazen akka tura ay yettwali weltma-s neɣ tameṭṭut-is ad tt-ttawin ar lkumisarya, yessusem. Yugad ad t-awin netta lḥebs, à la place. Ala, ad ruḥeɣ ad s-iniɣ, écoutez, c'est ma femme, laissez-la tranquille. Ah, wa keččini, ulac, nekkini, acu wen-d-nniɣ, c'est ma femme, ǧǧet tameṭṭut-iw tranquille. Aw, zewǧeɣ yid-s, tixret-iyi. Tixret-iyi tranquille, ad teqqel ttɛiceɣ yid-s. Attan thedder i Facebook, ad thedder i Facebook, ad thedder d tameṭṭut-iw, laissez-la tranquille. Ad ttalaseɣ fell-as, ad ttalaseɣ deg-s xir-nwen kunwi. Nekk sɛiɣ l'acte de mariage yid-s, kunwi ur tesɛim ara. Ainsi de suite. Défendez ciṭuḥ iman-nwen différemment. Acu ad tuɣ direct makiste, ẓriɣ ad k-awin ar lḥebs. Amaziɣ ad k-awin ar lḥebs, kksen-awen drapeau imaziɣen. Ah, wa ma tura tina le MAK. Ad k-sɣimen ɣef tqerɛet, ma teddmeḍ-tt-id. Donc, lxuṭṭa-agi wen-d-fkiɣ akka, ɛawdet-as. Défendre vos parents. Les parents vont deux fois défendre leurs enfants. A xuya, nekk taɛrabt-agi tessuɛed ara d mmi, bla Rebbi ma yeɣra-tt. D yelli, bla Rebbi ma teɣra taɛrabt-agi, yettawin ar lburdel, yettawin ar txeṣṣart. C'est mon fils, yettalas-d ara, mačči s ddreɛ i tesɣer taɛrabt. Ainsi de suite. Nutni zemren, ur qqaren ara taɛrabt, yerna nnan-aɣ-d ccah. Ur qqaren ara tamaziɣt, ad qqaren ccah. Kunwi ur zmiren ara ad s-inin ur qqar ara taɛrabt. Acu d-yenna Rebbi-nwen a Leqbayel-agi n yiẓẓan? Nutni zemren ad heddren akk, ad ttɛeggiḍen akk, ula d nekkini d mmi, bla Rebbi ma yeɣra-tt, wellah ma yekcem-itt lakul. Ruḥ d-awi-tt s ddreɛ. A bla Rebbi ad k-yečč rrṣaṣ. Mačči question racisme. Ur nekkini d aqbayli, netta d aɛrab, yugi taqbaylit, iba ula nekkini, ula d nekk dagi d tamurt-iw. Ili-ken d argazen, a weddi, ruḥ ad tzemmrem akk, aql-aken tettɛicem daxel n yiẓẓan, i texmirt, deg ubaxix, yerna mazal-iken ad temcaḥem iḍarren-nsen, iḍarren-nsen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Aya, bye bye, aya, a ddin Rebbi-nwen akk.